Suatu hari, Pak Jono, tukang bakso keliling, berhenti di depan rumah Bu Ani. Saat ia sibuk menyiapkan mangkuk bakso, seekor kucing liar tiba-tiba melompat ke gerobaknya dan mencuri satu bakso. Pak Jono kaget dan berteriak, "Hei, balikin bakso saya!" Kucing itu malah lari sambil menggigit bakso, seakan mengejek. Pak Jono mengejarnya keliling halaman, tapi kucing itu gesit sekali. Akhirnya, Bu Ani keluar dan berkata, "Pak, ngapain ngejar kucing?" Pak Jono kesal, "Itu kucing maling bakso saya, Bu." Bu Ani tertawa. "Ya udah, saya beli satu porsi. Tapi tolong, jangan jual yang udah dijilat kucing ya." Pak Jono melongo, sementara kucing itu duduk santai di pagar menikmati baksonya.